Hello, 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 hello. Namaskar, kan dam ṭha maw? Tuni kan thurel dingmi thupi hlapi cu misual timi si ding aw. Ka aw nan thei thei ko maw? Ka aw fiang ko maw? Cemkhat ten, Mountain Dew malte ka in mi tang i khavi ka va lak ta ding. Hello, ka ṭong nan thei thei maw? Ka aw nan thei thei maw? Okay, kan thok ding i, kan topic cu misual si ding i maw? Ai ha, sorry. Ka thil lak, zo, ka thil lak i thu phan phan. Ka aw nan thei fiang maw? A zoh sun tete, ka aw nan fiang le thumbs up hrawng maw? Pakhat khat run click. Okay. Tute khuilam ihsin thlirtu, USA ihsin thlirtu nan um maw? Ramleng ihsin thlirtu te nan um maw? Si, tuni kan rel dingmi misual timi cu, misual kan timi hi a bang awk lo i ti, khavi kha ihsin thok zo thu ruat ṭul. Misual kan timi hi bang awk lo i, mi aa kan timi khal a bang awk lo i, mifim kan timi khal a bang awk lo. Kei nih misual, mi aa ka timi cu, mi puarthau khi misual ka ti, mi aa tin ka ko. Nannih cun mi puarthau khi pa nan ti. Nannih ka lo ti tikah, tui kan Laimi zumtu piangthar pawl cun, mi puarthau khi pa nan ti. Mi cak nan ti. Mi hngal, mi huaisen nan ti. Nanmai definition, nanmai cuaitahnak, nanmai tahfung kan hmang le cu Bawi Jesuh cu tuai si ding. Ṭawnṭai, santlai lo val, tio, mi zei lo. Nanmai tahfung ka hmang maw? I Trump le Bawi Jesuh ka tahṭhim ṭheu i. Trump le Bawi Jesuh ka tahṭhim mi ah, lo ten. Ka phone in le a sin, ai, voi hnih. Ka phone in le sinpi lo i kha. Ka phone kha sinpi lo deuh i cunah. Okay. Ka phone in ka live ka thlah tummi si nain rak sinpi lo tikah cu zin dang ka hawl i iPad thawn. Ka phone hi a cawng tuk e, ka phone hi sia tuk thlang i memory khat tuk i maw? Memory te nau tuk ka rak lei ngah pang i video tuah paih hrangah cun a kaih cu kaih lo nasa. Thil ka download mi tete tam deuh i maw? Si i, rei lo ten, yang ten si. သည်းခံပေးကြပါ၊ သည်းခံပေးကြပါ။ Rei lo ten. Okay. Okay. Kan thok ding sal in. Si, misual ka ti, misual timi tla kan definition a bang awk lo i, culen mifim mi aa kan timi kan definition tla bang awk ṭheu lo. A ṭong cu Lai ṭong vive si nain. Ti, kan khawtlang in mifim kan timi hi ṭha tein kan zoh si le mi phakar hi si, mi hrokhrawl hi mifim kan ti. I mi cak, mi pa kan timi, mi huaisen, mi ralṭha kan timi tla hi mi puarthau, mi hngalhngawng, mi lian hngalhngawng pawl khi, mi puarthau pawl khi, i kan mi cak ah kan ruat, kan respect, mi ṭawnṭai kan ngainep, kan nautat, nuhmei kan nautat, i poisa nei mi hngal kha kan respect. A olzawng relsa kha kha respect si lo. Khami cu mithmai zoh men si, milian mithmai zoh si, i milian tlon hmang si. Ṭihzah timi cu na bek ruangah si lo. Mi pakhat kan ṭihzah timi hi anmah si lo, kanmah sawn ah si, ṭihzahnak kha um. Kanmah sawn nih respect a neitu sawn nih kha si. Ziangahtile milai hmuahhmuah khi kan respect dingmi si. Ziang vek ten si khalle, nuhmeite khal in an thurhang zuar in biakinn ah pia 50 a hlu thotho. Amah le ti thei tawk in a hlu. Curuangah zohman hi ngainep hlah uh. Zohman hi va nautat hlah uh. Curuangah si, namaskaram timi le namaskar, namaste timi a mawi tuk. I recognize the divinity in you timi si. Tia, pakhat le pakhat respect awknak sang zet si namaskar timi hi. Si, culen khua hlan ahcun, fim man ei cawk lo, at man kuan cawk lo an ti nain, tu keimah san ahcun, tu i ka san ahcun, fim man kuan cawk lo, hrokhrawl man ei cawk lo. Mifim pawl khi zo an kuan nasa kan khawtlang hrangah, mifim pawl nih khi khawtlang hrangah tampi an kuan. Mi hrokhrawl pawl nih tampi an ei, ei cawk lo an nei. Kannih cun mi hrokhrawl kha mifim kan ti daih. Fim man ei cawk lo, mifim pawl nih an ei ruk lo rengreng. Leilung tlun dam sung tawite ah hin ei ruk ding tlak a um lo. Kannih cu kumkhua nung ding lai bangin i kan ei ruk i poisa kan khawl i, culen kan member pawl cu poisa kan khontir. Kanmah cun kan khawl. Leitlun thilri zianghman si lo e, caan a cem zik hlang, leilung tlun do awknak ral thum, ṭaṭi ka baset thleng hlang ding, Bawi Jesuh ra ṭum sal ding kan au tlauh tlauh. Yes, yes, a ra ṭum sal cing ding. Ziangahtile Antichrist kan nei zo. Kan au hak lai ei sin. Kan khawtlang ah Antichrist timi, sakol number kan ti sua. Khami neitu ding Antichrist. Neitu Antichrist cu khuitawk in a ra ding kan ti ṭheu kha Roman Catholic in tia. Roman Catholic in a ra ding kan ti. Asinain tuni ah a ra zo, khuitawk in a ra. Trump, Antichrist. Zo la a, zo a zuk kha tar kha maw? Antichrist kan nei zo, Protestant in ho kho rak ra. I stand corrected. Amah le amah cu Presbyterian a ti awk. Nan ka rualpi Presbyterian pawl nih cun duh ka zum lem lo. Ka Bible tlawng kaipi ah Presbyterian pahnih thum lai an um i, Pastor tlan ṭuan nghe nghe Presbyterian ah pakhat kha. Donald Trump in Presbyterian a ti awkmi hi a duh ka zum lo khai ka rualpa pastor pa nih. No, a duh ka zum lo. Ziangahtile Presbyterian thangsiattu a si cu. Amah le amah Presbyterian ti awk cu. Tia. Okay, a si ngai le ngai lo cu ka thei lo maw? Amah i ṭongkam ka hmang ka khuak men mi si. Okay, tuṭum i a video tarmi khi AI nih mi tuahmi tin maw nan run ta lala ding. Fox News rori nih a rel maw? Conservative pawl an thin na tuk i vek Jesuh thangsiat an ti, an ṭhuat nasa tuk, an backlash a tam tuk ruah a delete daih. Culen ziang tin si, ziang, amah hrut social media maw, truth si loin hrut social media, Mirang ṭong si le cu rude social media, RUDE, rude, rude social media platform si. Kha kha truth a si lo. Truth is never rude. Thudik thutak timi cu a zaing lo. A zaing lo. Neutral in a um. Neutral in a um i reality timi hi a zaing lo. A zaing, thudik thutak hi a zaing lo lo lo. Phuahcop lawng si a zaing. Thudik thutak nih a lo, thudik thutak hi a pin zet nain na nun a lo, na phaw a lo hlip hluh ding thudik thutak cun. Asian kannih kan khawtlang ah thudik thutak a um dah lo rengreng, tu ni tiang um hrih lo. Thudik thutak a um ahcun maw, si khami cu neta le thudik thutak hi ṭha tein kan rel leh ding i, thudik thutak hi na duh zong ka duh zong a si lo men thei. Asinain a zaing lo. Thuphan so khaw zaing, minung pawl i phuahcop theology, theory tivek, doctrine tivek so khaw zaing mi cu. Thudik thutak a zaing lo. Pathian ngaingai hi, Pathian ngaingai hi a zaing lo. Sersiamtu hi nang le kei lungput a nei lo. Sian kan biakmi kan Pa kan Pathian cu kanmah lungput a nei. Donald Trump i lungput a neimi si kan biak. Ego, big ego. Mah lawng porh duh, mah lawng thangṭhat duh kumkhua in, mah thangṭhat lo tu pawl hell ram i thlak. Donald Trump vek cia cia si Pathian kan minung nih Pathian kan timi hi, kanmai bang in kan sersiam. Amah bang in sersiam mi si lo. Kanmai bang in kan sersiam minung in maw Pathian kha the idea of God. Ia tile, mi famkim cun, iangah thangṭhatnak cu beisei i, thangṭhatnak glory timi a beisei lo ding si. Mi a famkim mi cun ṭulsam mi a nei lo. Kha kha, that's my God. Ṭulsam mi a nei lo. Kha kha kei cun Pathian tin ka ko. Maw, ṭulsam mi a nei lo. Sinain, porh a duh tukmi pa cu Donald Trump keimah vekmi an si. Donald Trump le keimah i lungput si. Kha kha cu Pathian tin ka ko thei lo. Kha kha cu khuasia pakhat si. Mah lawng porh duh i mah porh lo hmuahhmuah hell ram kumkhua thlak te kha. No. Okay. Si i, tuṭum Trump nih, okay, mi nih cu AI nih mi nih an tuah i an post mi si. No. Amah i ta rori a post. Amah i account thawn a post. Zoh hnik uh. Official in amah rori nih a post i a delete sal men na. Ziangtin a chi pa te le cu, keimah cu doctor vekin i ka ruat awk si, doctor mi damter vekin. Doctor nih Bawi Jesuh ang keng hruk ti nan thei dah maw? Hi lawmam i a thuphan relmi tiang te nan zum kuah ko hi cu, aw, Mizoram lam khalah, Chin Pyine khalah, Australia khuitawk i ummi Laimi hmuahhmuah cu, hai ha, milai kan si hrih lo timi kha thei uh. Hi vek i thuphan rel tlo tlo pa hi ziangah si, milian pa si ruang men ah maw si a thuphan cu sunglawi zet nan ei. Okay. Donald Trump in 2020 election ah election fraud a ti, vote in fir tin a phuah thuphan a rel i, tio. Tuni ah Google ah tla check awla, zia khuitawk kholtawk ah khal check awla, election fraud kha a um lo, evidence um lo, a milai pawl nih tla an ṭhauhkhan lo. Culen, hlanlai ah Donald Trump ka rak soisel dah lo timi thu ka lo sim tang. Hlanlai ah Donald Trump hi a term khatnak tla ka soisel lo, mi hmukmak le mi sual tin cu ka hmu cia rengreng. Mi ka hmu, mi hmukmak le mi sual a si, mi zaing a si timi cu ka hmu cia rengreng. Asinain ka ṭong dah lo. I 2020 election ah, election fraud a ti a lungawi lo zep ciamco i, veikhat hrawng cu ka ṭong dah men thei. Asinain cumi hmanah ka soisel pin tla ka soisel lo. Ka soisel lo. Khami lai ah tla maw? Tu vekin ka soisel lo. Asinain ziang mi ah ka soisel thawk te le cu, Min Aung Hlaing in khami vote fir timi a vun cawngmi sin ka thin hi na. Aw, American pa bik leilung tlun i, ziang ha democracy pa bik rori hman nih hiti vek a tuah cun Min Aung Hlaing cu a muah lo pi a, himi idea cu, Donald Trump i idea cu ziang democracy pa bik leilung tlun i pa bik i kan zohkhenmi nih, amah sung men ruang i election thuphan ti a aumi cu, Min Aung Hlaing Kawl ralkap thinlung nei cia hrangah cu ziang a cian ṭha tuk si cu. Si tikah kan Laimi pawl ka lo sut ding. Donald Trump i vote fir timi kha nan zum cu tio, nan zum. Nan zum i Min Aung Hlaing i vote fir timi cu nan zum lo. Cucu Christian pa ih thuphan cu Buddhist pa ih thuphan hnakin a thianghlim deuh tinak maw? Christian pa ih ek cu Buddhist pa ih ek hnakin a hmui deuh maw? A fihnung lo deuh maw? Right? Ṭhaten ruat hnik uh. Bias lo rori in thu kan relh pei uh. Thleidang nei lo rori in thu kan relh pei uh. A si cu simi vekin kan relh pei uh. Tio, tidai hi a dai si. Meisa hi a sa. Simple ten thu kan ruat tlang pei uh. Kan khawtlang damnak ding ho kho ka rel ve. Kei tlan duhsaknak in ka lo sim ve. Hell ram, vanram nan kai ding, nan tlaknak ding ka rel lo. Zumnak lamah Pathian thu zongah ka zum dan vek nan zum ding ka lo beisei lo lawlaw. Ka zum dan vekin zum uhla nannih tla cu nan zum dah rengreng lo ding ka feh dan vekin. Ziangahtile khui tlukin, ziang tlukin ka zumnak hi make sense in thu ka rel khalle nan zum dah lo. Ziangahtile kei ka zumnak, ka inner, ka sunglam ih bata ih cuti hlawknak pakhat hman um lo. A miat um lo. Met lung khal um lo. Zianghman hlawknak um lo. Cumi tikah nannih Laimi pawl hrangah, Chin Christian pawl hrangah cu ka zumnak hi nan hrangah cu nan zum dah lo ding. Tuhnu san 100 khalah nan dam, tuhnu kum 1000 khal dam uhla tla nan duh cuang lo ding. Ziangahtile kei cun zianghman ka lo offer thei lo. Kei ka zumnak cun zianghman ka lo offer lo. Nan thei thiam maw? Okay. Cumi ka zumnak. Asinain ka zumnak sunglam nih ka bata ih shuh dong kha a thupi lo. Leilung tlun ih hruaitu pawl ka zoh dan pawl khi te cu ka zoh dan mi cu in zohpi ve uh. Ziangahtile Donald Trump a thok ihsin khi Democrat le Republican mit in ka zoh lo. Milai pakhat mit in ka zoh. Milai pakhat mit in ka zoh hi vek yaing hi cu ka lek khan lo rori. A thok ihsin ka lek khan lo. A thok ihsin Donald Trump lungua ka lek khan lo. Culen tu ṭum ah tla cun Democrat tla hi cutin ka aupi dah lo, ka ṭan dah lo. Asinain annih cun democracy, luh a khun yi an hmang tam tikah luh khun yi tamnak cu ka duh deuh e. Asinain Democrat tla za ah za ka duh lo. Za ah za ka pom lo. Vote tla ka vote dah lo. Za ah za ka pom lo. Republican tla za ah za ka pom lo. Amah belte, nei ngai i timi cu mai hrang cang ai khorh kan si. Cumi tikah kan Laimi hrangah cun kei cu Democrat ṭha ka ti. Ziangahtile kan Laimi ka seherh. Tinchia kan ṭuat ding, tinchia malte kan zir awk pei. Ṭin le ṭi tuang hnih tio kan zir awk ding. Tuṭhimnak ah Donald Trump a uar tlauh tlauhtu pawl hi Donald Trump san ah minung pei a sin thleng. Zero, zero. Ka rualpi tein sungsang hman Malaysia pawl nih khami a term khat ṭuannak ah nang hi Donald Trump thawn nan sungkhat maw si ti kha. Tio. Obama ih rak tuah ciami pawl lawng an thleng ding a san ah. Culen Biden nih kha khami kha ong sal thei nawn lo ih, ziang si tuah open court in ko thotho. Democrat pawl cun nang le kei mi ṭawnṭai hi in cohlang so kho. Republican cun milian lawng an usa. Milian pawl ka hua cuang lo e. Si e, annih tla an kan dah tampi um, kannih tla kan kan dah tampi um, kan ṭul awk veve. Asinain Bawi Jesuh lungput kan nei ding ahcun mi nauta si cu Bawi Jesuh nih a cawisang. Kannih cu milian pawl in nautat ih in ei nasa men. Cucu na lian lo ruangah men lian tum awla. No, ka lian khal sehla, lian lo khal sehla, kha vek lungput ka nei lo. Tu ih ka bahu tu ṭa lila sun le Bible tlawng ka kai sunmi, ka doctrine zirmi pawl cun pastor ṭuan ih mi ei ruk ding ka thiam ve tuk so kho. Ka ti thei tuk. Nain ka thinlung nih a duh lo. Ka thluak nih a ngah, ka thinlung nih a ngah lo. Khami te cun theithiam sak lo. FRO hmanah ka unau pa nih hnaṭuan in sawm rero ia tile Mirang ṭong le tawkfang lai, matau ta khauh te kan rak thiam ve tikah, Bible tlawng ṭheh kan rak si ve tikah, FRO in ṭuan in sawm ih voi thumnak ihsin cu, ka u kei cu hnaṭuan dang tla ka hawl si ka tong ding, in duhsak zet nain ka lungawi zet nain ka ti. Kei hi miuchip puku ka si lo, patriot ka si lo, miuchip puku ka si lo tiah ka ei ruk ve pang ding ka ti. Curuang ka ṭuan lo. Kan Laimi ei ruktu ka si lo mi tal hi ka duh awknak pakhat te si. Tu ah kan cathiam phunsang pawl khi kan Laimi ei ruk lo ih, yu ta ta te ih hnaṭuan khi cu an tam lo ke. Sumpai zawng in ei ruk lo hmanah An duh zawng te i bahutu, an duh zawng te i um i, maw, mipi duh zawng i bumtu, at least social media tla. Kei cu zo, samṭhawk tutup hi, nobody owns my ass. Okay? Zohman nih, zohman ta khal ka si lo, zohman ta khal ka si dah lo. Tuṭum Republican pawl ka mangbang tuknak cu, ka mangbang tuknak cu Tucker Carlson pawl, Candace Owen tivek pawl, culen zo sta, zo Taylor Greene tivek pawl kha, khavek pawl khi zo, an sirok ciamco, an ṭhuat ciamco, Trump an ṭhuat ciamco, Joe Rogan tivek. No. Khavek pawl kha zum cuang hlah uh. Ka zum lo lo lo. JD Vance hrangah hna an ṭuan sal thotho ding. Ka rel duh sawn cu JD Vance khal cu va si sehla, Trump hnak cu zia um ko e. Sinan khi tla khi a racist tuk. Khi pa tla khi. Thungai, kei cu racist lungmuak le khan lo. Culen, ha kan ti ding. Hi Tucker Carlson tivek le Candace Owen tivek pawl le khivek pawl khi zo an bias men ruangah Donald Trump an rak vote ding i mipi an rak au, an rak sim tlauh tlauh men ti awla. Tu ah len sirok kan rak thei lo i si. Nan fim tlai tuk maw? No, a thok i si nan thei ko. Nan thei ko nan, nannih cun hi ram hnakin Republican cun hi ram hnakin amai Republican Party a care sawn. Million pawl a care sawn. Anmah sponsor tu pawl a care sawn. Cu ruangah cu Candace pawl le khi Tucker Carlson pawl nih Donald Trump an promote ciamco. A kei mi bang lo te, samṭawk thutup le panchawng i cawkhal pa men hman nih Donald Trump a thok ihsin a mizia ka thei i, a thok ihsin ka duh lo. I tuni tiang ka sirok lo. Ziangtik hman ka duh lo ding. Ziangtik hman ka duh lo. Mirang a sinak a si lo. Republican a sinak a si lo. A thinlung put ka duh lo. Maw? A tuahmi khal ka duh lo. Kan thinlung put ṭha lo hnu hnu cu ti kan tuahmi hi a ṭha lo so kha. Thinlung thiang ten kan good intention thil kan tuah hmanah, tio, kan ti sual thei lai. Asinain good intention hman a nei lo nih cun. Mu le mal khal a nei lo, a nundan khi zo. Tu hlanah a thok ah Pope a soisel, Pope vekin a cei awk, tawkfangin Bawi Jesuh vekin cei awk. Himi lo bak hi Antichrist hi ziang ha nan beisei lai? Ka lo sim ding, Donald Trump hi Pathian ih hrilmi nan ti. Yes, Pathian ih Antichrist dingin a hril. Zo, Bible sungah milian pawl hmualphotu ding le mifim pawl ningzaktertu dingah Pathian in zo si hril, mi aa pawl in hril tio. Okay, mi ṭawnṭai pawl in hril. Keimah le Moses pau le Hebrew pawl si hril. Kannih pawl nih si kan Laimi milian mifim pawl hmualphotu. Right? Biakinn lam ih Farasi pawl hmualphotu hi Moses pau le Hebrew le keimah si. Kanmah si Pathian nih in hril. Nan Bible a ia cun kannih cu buai, kei cu an pahnih cu an buai ka thei lo. Kei cu buai nei lo te ka si, secular cathiam lo te ka si, phun sarih te lawng ka si. Curuangah kei mi bang lo te, milian pawl, mifim pawl hmualphotertu dingin hruai in ko, ka lo ti sehla. Nan zum kem? Zum duh hlah uh. No. Pathian ih kawhmi ka si lo, Pathian hrilmi ka si lo. Keimah nih hi justice hi ka hril. Keimah ih hrilmi si. Keimah in justice hi ka duh ih kan khawtlang ah justice a um lo, fairness a um lo ruangah ka aumi si. Falam Hakha karlak khalah upa pawl an pahnih Falam le Hakha, Falam le Hakha pawl hi bang rep in misual vive in ka hmu. A burpin an um le. Bulpak teten Hakha pawl misual ka ti dah lo ding. A bulpak teten an um le khi misual kan si lo. Kan vun bur khawm le cu a Falam zong in kan ṭang maw, a Hakha zong kan ṭang le cu mi ṭihnung zet kan si cu. Tio. Cui kan si ih tu Falam le Hakha karlak case ah tla, CB le CC karlak ah khal ka lo sim ning, ka dinhmun ka lo sim ning. Kei cu palap ka si. A dik, okay, CC an dik ca, CC an dik ka ti ding. CB an dik ca, CB an dik ka ti ding. Sian tu fangte cun CB, CC pawl malte ka uar lonak cu, mal ka uar lonak cu, Puite vek tla kha an silence ter ṭul. Ia tile CNO pawl in, CNO pawl in Peter Thang an silence zo. Cule anmah khi lar duh deuh deuh pawl khi malte mi do deuh, lar paih deuh pawl tla kha an phitsak kha, kha ti ding. CC i upa hruaitu pawl, Pu Zing Cung pawl khi, Lian Mung Sakhong pawl, dai te nan um, an smart kha pawl ka soisel lo. Asinan kha pawl nih kha Puite an cawlter ṭul. Culole cu hate speech tam tuk. Maw? Kei khal Hakha pawl i history an dik lonak ka rel thatho. Falam pawl i history an dik lonak ka rel thatho, ka rel ngam. Ziangahtile tio, ka ralṭhatnak hi ziang dang si lo. Pathian ka biak ruangah si lo. Justice timi hi ka dinnak hmun ka thei. Ziang mi si ka tuah, ziang ruangah himi hi ka tuah, ziang ruangah samṭawk tu ka tuah, ziang ruangah himi ka tuah timi hi fiang ten ka thei i ti. Nannih pawl i in judge mi ka care lo. Christian pawl nih hell ram in thlak ka care lo. Ziangahtile ka dinnak hmun ka thei fiang. Ka tuahnak san ka thei fiang. Ka thil tuahmi ka fiang. Tu Daw Aung San Suu Kyi kei cu ka uar tuk ngai ngai, issue dang in kan rel lala ding si le. Daw Aung San Suu Kyi ka uar zet nan ra suak sela, Daw Aung San Suu Kyi in kha, lu nge rui, tinan de, ṭaih me, Min Aung Hlaing ku ṭaih me ti sela, bye bye si ko. Daw Aung San Suu Kyi hi, Daw Aung San Suu Kyi hi amah milai sinak ka uarmi si lo. Keimah i standard zong in ka uarmi si. Keimah in justice timi ka uar i, non-violence timi ka uar i, amah khi ka non-violence mi ropi zet ka hero si. Keimah cun ka uar menmen ka ngam lo. Non-violence sandah piah ka feh ngam lam lo. Na ka ṭih si. In kap sela, thi lak lo lo ten ka tuar ding. Thi puppi le cu zia um deuh lai. Thi lak lo lo ten ka tuar ding. Pai lo, na taksa na ka ṭih tuk. Maw? Lo si taksa na duh duh, yo. Si, Daw Aung San Suu Kyi tla kha lungmolh pin ral do ding ti sela, ka phiat cih ding thungai. Kei cu, I'm not loyalist. Mi rinum ka si lo. Falam pawl tlan CNO khal in rinsan hlah seh. Mi rinum ka si lo. CC khal in in ring hlah seh. In ring sual. Donald Trump tla ka rak soisel dah lo nan, a luar tuk hnuah ka soisel. CC pawl tla, CNA tla ka soisel dah nan, Solomon nih khatin a au ve tin ka soisel cih. Ka phuang cih. No, kha lawmam in kan pakhat le pakhat hate speech kha tuah ding si lo. Peter Thang tla ka uar lo, tuni tiang khal ka uar lo. Ka uar lo. Ziangahtile, ziang vek i criticism khal sela, hruaitu si hnuhnu cu, ziang vek i a rami khal, mawi zetin le yinci zetin ṭungpian ding si. Ṭungpian thei lo le, ṭungpian lo ding, dai tin um men ding. Curuangah, kei cu Solomon, Puite, Peter Thang pawl cu bangrep in ka hmu. Cun bulpak in milai ah huatnak ka nei maw? Hua lo. Tu ah Peter Thang that ding ti sela ka duh lo. No, ka duh lo. Ziang mi si a mawhnak ka lo sut thatho. Solomon pawl tla that ding sela ka duh lo. Puite pawl tla. No, a ṭul lo. Cu hnakin cu an kaa phit ding kan si. Tu CNO pawl te ṭha tuk si khami fangte ah cun an phit thluh. Ziangahtile, Lairam hrang le Lairam hrang nan nunnak hmanh nan liam siam i, ya nan Facebook account te men cu nan hlan siang lo. Ruat ding um so khaw. Khami te kha ruat ding um, Pu Puite khal sela. Maw, ruat ding a um. Kan nunnak maw kan hlan siang i, a thupi bik mi leilung tlun ah. Cumi rori ziang ah si kan Facebook ṭukṭak men kan hlan siang lo. Kan pek siang lo. Kan caan siang lo. Mak lo tuk ti aw. Mak lo tuk. Curuangah maw, thil hi a feh dan vek kan zoh pei uh. Culen bias lo rorin thil hi kan zoh le khi a si vekin kan hmu ding. Donald Trump khi kei cun Christian a si ruang ka hua lo lawlaw. Amah i a ṭongkam a zaing tukmi si ka huat. Cun, ziang kha, tui Tucker Carlson pawl ti vek pawl tla. Keimah hnakin, keimah hnak ka ti tikah, keimah thawn malte ka ṭhim men ding. Keimah hnakin a let 1000 in politics tla an thei sawn, a let 1000 in knowledge tla an nei sawn. Nain tio, an thinlung ah bias an nei tikah, Donald Trump vek rori khal an promote pei tu ah maw an sirawk ciamco lala. Kha kha ziang dang si lo, bias lungput si. Thei cing, thei cing in ṭan thatho. Kei cu a dik lo mi cu a dik lo ka ti ngam. Himi lungput kan nei lo ahcun kan khawtlang cu ngah lo. Kan khawtlang cu ka mangbang ve nak cu cang ai thluak, cang ai politics kan si zia cu ka mangbang mi cu Donald Trump maw kan uar zet nan Donald Trump hi a zaing khoi tluk, a zaing khal le a pa tuk, a puarthau khal le pa tuk, thu duh zet khal le, thil thudik a ding ngam kan ti. Okay. Asile, ziangah si, Nan biakinn ah nan pastor pa thu nei le nan thin a heng, nan hua. Ia nan kawhhran upa pakhat nih malte thu duh deuh le khi pa cu thu duh tuk, thu nei duh tuk, lal duh tuk nan ti awk. Donald Trump hman nan duh awk ah, nanmah Laimi le Laimi thu nei duh tla cu pa tuk, hi pa hi thu duh nasa, puarthau nasa, hi pa hi kan kawhhran hruaitu kan lak ding ti men uh. Donald Trump te nanmah nih nan hril si maw? Pathian ih hrilmi tin nan ruat lai maw tuni tiang? Pathian ih hrilmi tin nan ruat thei lai maw tuni tiang? He is such a blasphemy. Bawi Jesuh le amah thawn a cei awk ih, keimah le Bawi Jesuh hman ka tahṭhim awk ih nan thinheng ciamco kha. Kei tla cu Christian hman ka ti awk lo. Bawi Jesuh le kei ka tahṭhim awknak cu ziang dang si lo. Kei Bawi Jesuh tla Farasi pawl soisel, kei tla kan khawtlang Farasi pawl ka soisel ka lo ti kha. Sinain Bawi Jesuh hman ka tluk lo. Bawi Jesuh tla cu ṭongpin takte, nannih thlanhmual vek nan si. Lenglam maw var zikzik, sunglam thu ṭawtmi thawn nan khat. Kei kha vekin hman ka ti dah so. Kei ka lo soisel dah cu pawh deuh lo maw? Si, John the Baptist tla cu ka tluk lamlam lo. John the Baptist tla cu, nannih rul cithlah pawl. Kei khatin cu ka lo ti ngam lo pi. Nannih milai si hrih lo Laimi pawl ti lawng si ka lo ti. Si, Bawi Jesuh ih a felnak, Bawi Jesuh ih a felnak ka tahṭhim awk lo keimah le keimah. Nain a tuahmi cu ka tuah ve. Mi a soiselnak cu ka tuah ve so khaw. Farasi pawl a soisel, background zoh in nuhmei nu a soisel lo. Kei tla nuhmei le mi zonzai ka soisel dah lo ding. Ziangtik hmanah ka thih tiang hmanah mi zonzai an background zoh in ka soisel lo ding. Background zoh in ka soisel lo. Midum pawl tla kan hua, kan nautat ve ciamco Laimi pawl. Midum pawl kan nautat sungah cun ti Kawl pawl nih in nautat hi ponciar hlah. Ponciar hlah. Mirang, midum pawl kan nautat ve khang, midum ah ka mi uar lo mi tampi um. Ziang dang si lo. An character in si. Will Smith tla a character si cu ka duh lo. Maw? A minta sinak cu ka hnong lo law, zat ka zaih tla thiam, ka zoh paih thatho lai tuni tiang. Asinain a thil tuahmi kha cu mawi ka ti lo, zat ka ṭhauh khan lo law law. A mizia ka duh lo. A thinlung put ka duh lo. A movie tuahmi cu zoh tha ka ti ko. Maw? Kha vekin kha thil khi a si dan vekin kan zoh pei uh. Will Smith cu ka hrangah nuncan ziaza hruaitu tla si dah lo. Michael Jackson tla ka hrangah nuncan zohṭhim in ka um dah lo. BJ tla kei cun ka uarnak a music lawng si, a nuncan ziaza ka uarmi si lo BJ khal. Kannih cu BJ zu va ti ruang men ah, zu in i zu va ti ruang men ah, a music tiang tla kan hlonsak tum cu. Khami ruahnak lawng kan si lai cu kannih cang ai thluak hi maw? Kan thluak hi a mak si. Tu Donald Trump vek rori mi hngal mi puarthau i kan kawhhran kan khawtlang ah an um ve ten kan hua ci, Solomon le Puite tla kan hua Falam pawl in tio. Culen Peter Thang tla Hakha pawl in kan hua tio. Kan hua veve. Kha zo, Donald Trump vek an si ko si. Culen Min Aung Hlaing tla kan hua. Donald Trump vek si ko si Min Aung Hlaing tla. Min Aung Hlaing hman Donald Trump hnakin zia um deuh in ka hmu. Ia tile a background zoh awla. Min Aung Hlaing tla cu Kawl ralkap kum 70 ukmi sungah a tel ve cu. An but kholhtu in ṭhanglianmi si ve cu. Donald Trump tla cu American vek ram cangkang le milian taingvuai khi Lu Kung Tan pawl i taingvuai i ummi pa rori hi tlukin ana sin le zaing takin le Christian pawl soi hrangah hi tlukin hi zo a zaing dan sia. Kannih Laimi cu tio, i Donald Trump hi Christian a si ruangah kan ṭhauh khan a sual khal le, Christian si hnuhnu mi sual khal le, Christian si hnuhnu mi sual mi puarthau si khal le, Buddha bata i hnakin, Buddha bata mi puarthau hnakin mi thianghlim kan hmu thotho. Mak ti uh law kan thinlung hi, ziangtin si, kan thluak hi ziangtin si wire a pe awk ka thei ti lo. Ziangtin si thu kan ruat ka thei lo. Nannih cun Democrat lawng ka ṭan nan ruat ke. No. Thuṭhimnak ka lamah ka ti pe cu, Kalamazoo, Kalama Harris. Khami nu le Donald Trump piang awk lai. Kalama Harris tla kei tla uar ding ciamco ta ka thei cuang lo e. Sinain Donald Trump hnakin cu a ṭha sawn thotho. A zoh paoh khal, lan bih ter hong sa man Donald Trump hnak cu ziam ding. Amah tluk lawm an ziang lo ding. Thuṭhimnak khami ṭum ah khin Mike Pence si sehla. Mike Pence tha ka pek ding. Mike Pence, kan Laimi pawl Mike Pence hi mi tawk si ka lo, ka aupi ding. Ia tile, Mike Pence le JD Vance hman, JD Vance hnakin tampi ziam Mike Pence. A term khatnak Donald Trump i atnak pawl kha i a dem deuh khi zoh la, term khatnak. a atnak pawl khi Mike Pence nih a control deuh. Curuangah si Mike Pence ṭha, a thang a hngawng awk, hri thawn awk that uh ti Meka pawl nih, Meka Laimi pawl tiang hmanh nih nan aupi ve si lo maw? Ha? Midum pawl nautattu. Ka lo sim ding midum pawl hi si e, ghetto ti vek ah mi farah vengah ṭih an nung si. Si. Asinain ti midum hmuahhmuah an si lo timi te tal thei tum uh. Cule a race, miphun hnam zawngin cu va nautat hram hlah uh ti te cu ka lo sawm duh. Ziah tile Donald Trump vek hi zohṭhim tlak si lo. Zohṭhim tlak a si lo. Ram hruaitu timi cu maw nun khal danglam deuh a ṭul saw kho. Musician tu ah Benjamin Sum hi zu va hlo thlau khal sehla ka soisel lo ding. Cu ka duhsak si lo. Ka soisel lo ding. Asinan khi nauhak pa te khi fim zet cu, duhnung zet cu khi a ṭongkam ti vek khal yinci zet cu. Maw? Nain, hruaitu pawl cu an nun khalah nang le kei mipi hnakin cu zohṭhim tlak an si ṭul. Cumi ruangah si lo maw kan hruaitu kan hril awk? Kannih mipi pawl cu, kannih mipi pawl cun dungthluntu ding an si lo maw? Dungthlun tlak lomi upa hruaitu kan nei tam tuk. Kan nei tam tuk rori. Curuangah si kan khawtlang a ṭhangso thei lo dan zia hi zo. Zo kan khawtlang hi Khrih ah tla pumkhat kan si lo tiah RC le Protestant cu ret rih, Protestant sungah hman nan protest awk rero kha. RC le Protestant ret rih, Protestant sungah nan rem awk lo, a Baptist lala hman nan rem awk lo. Kawhhran an kuai hnuai ni. A inti thutak gospel pawl hman pahnih a kuai zo kha tiah. Sia Thawng Cung le Sia Van Hnuai Sum pawl thutak cio cio kuai thei lai tiah la. Thutak timi a kuai dah lo ding. Nan version i thutak cu kuai ol tuk. Khatlukin kan khawtlang ah khin zoh hnik uh. Power ruangah nan ṭhen awk rero. Biakinn ah power cu awk ruangah nan ṭhen awk rero khi. Khrih nun neitu kan um lo. Donald Trump nun neitu hlir kan si. At least Donald Trump nan uar cengah cun pakhat le pakhat uar awk hmen uh. Mi puarthau hlir um khawm cu uar awk hmen uh. Power cu awk hlir um khawm cu huak loin Donald Trump nan zohṭhim vekin pakhat le pakhat a puarthau deuhdeuh kha uar deuhdeuh la, a sual deuhdeuh kha uar deuhdeuh, a cak deuhdeuh, sual puarthau thiam deuhdeuh kha cak deuhdeuh tin kha zoh la. Minions pawl vekin, Minions pawl tla an hruaitu an hril kha, mi sual deuhdeuh, despicable, a pin bikbik an hril kha, mi sual deuhdeuh, sual thiam deuhdeuh khan uar kha. Kha vek kan si kan Laimi cu. Tuah pakhat kan ruat tlang ding ka lo duhsakmi cu. Tu ka ṭong pawl hi kei hi ka pin tuk ṭheu i si, deh tuk i kha, khatlam ah cu Laimi pawl hrang nan nei hrang a ngai har zet ding. Yes, nan hrang a ngai har zet ding. Asinain tio, thinheng lo ten rak ngai ringring uhla, nanmah ten thu ruat hnik uh. Culen maw, thu ruat ta lo in comment hlah uh. Ziah tile, thu ruat ta lo pin comment le kha nanmah quality tlak men. Thu ruat ta ciamciam in comment uh. Culen kha a ṭhi yauh ding, keimah tla in ṭhi dan kha a mawi ding. Cu lo i lo lam tuk in comment kha nanmah hrangah kha a mawi lo ti thu men. Culen nanmah thu thu cu si ko maw, nan duh dan dan. Ka lo duhsaknak men si. Thu kan ruat tlang ding. Zo, thu kan ruat tlang ding pakhat ka duhmi cu, um hro ka vun hngilh duak. Ka li caw sinak. Okay. Kannih Laimi rengreng cun, Christian, Laimi Christian rengreng cun Jesuh kan biak lo timi cu nan pom maw? Bawi Jesuh kan biak lo timi hi nan pom maw? Kan biakmi cu doctrine a si, bata i Christian sakhua biaknak a si. Culen kan doctrine base mi cu Moses le Paul a si. Laimi Christian pawl hrangah Jesuh suak hrih lo. Jesuh cu mi thleidang a nei lo. Jesuh cu mi nauta i khawtlang i queer an timi LGBTQ tla soisel lo. No. Yahweh i hluanmumi Moses le Paul nih lawng sin soisel. Cule nan base mi hi si khami si. Culen kannih cu sakhua biaknak kan biak tikah, Donald Trump hi ka ti ṭheu i, Donald Trump hi zo uh, Khrih nun a nei lo, Christian nunpi si an ti. An duh thotho, ziang an duh ti le cu Christian pawl a ṭan si ti men. Kanmah in ṭan ti men. Christian ṭan ti men in mon, asile Christian ṭan maw nan duh maw? Khrih nun humhimtu maw? Christian humhimtu nan duh? Christian timi cu a phuah i si tiah Christian humhim dingin cu ral do a ṭul, meithal a ṭul, hriamhrei a ṭul. Khrih nun humhim dingin cu ziang dang a ṭul lo, na thinlung put na rem a ṭul. Khrih na thinlung ah duhdawt lainatnak a um ṭul. Cumi kha Khrih na humhimnak si. Jesuh Khrih a nun le a ṭongkam a zirhnak na humhimnak cu na nungcang ziaza, na thinlung put lawngin a humhim thei. Sian Christianity na humhim duh le cu Donald Trump nan thlun kha a dik. But cui hmanah tuṭum ah cu khi zo, okay, tuṭum ah Bawi Jesuh khi, Bawi Jesuh amah le mah Bawi Jesuh vekin cei awk tikah maw? Bawi Jesuh vekin a cei awk i cumi ah teh Christian humhimtu nan ti thotho lai ke? Yes, Christian cu humhim thotho, nain Bawi Jesuh nautattu a si. Keimah hi Bawi Jesuh vekin cei awk in tuah seh, khui tluk in in hua ding hi nannih pawl hin. Ziangah ka lo sim kem? I'm not billionaire. I'm not a white guy. Tio, vun rangpa ka si lo, milian ka si lo. Tikah cu keimah in Bawi Jesuh vekin cei awk sehla, alalala. Thaisun tipsun hrawngah meithal in kap that ding ka zum. San Donald Trump cu nan uar thotho. Jesuh vekin cei awk, Pope vekin a cei awk, Protestant pawl, hallelujah. Pope nan nautat ve. Tuṭum ah te Pope nih khui tluk i Donald Trump thawn khi an el, khi Donald Trump nih khui tluk in Pope tla kha. Pope cun morality in thu a rel. Donald Trump cun power zong in thu a rel. Power zong i thurel pa maw, morality thurel pa si Bawi Jesuh thawn nai deuh pei. Zaangfah ten kawhhran khuaichianak thluak kha put it aside, hnawl hrih aw. Kawhhran khuaichianak lungput tel loin thu kan ruat tlang le cu Pope Leo i ṭongkam hi thil ṭha duhdawtnak le Khrih nun thawn a nai deuh lo maw? Donald Trump i ṭong tlauh tlauh dan hi Antichrist a si lo maw? Ṭha ten ruat uh. Christianity nan hum ding maw? Bawi Jesuh nan hum, Bawi Jesuh a ṭongkam le a nun nan hum ding. Christianity nan hum ding ahcun Donald Trump hi a dik, Donald Trump kha thlun lan uh. Donald Trump cun Christian pawl i ral tum bik a simi Muslim a lo dosak i, kan Laimi pawl hi kan zaing dan zia hi Muslim ti men in kan hua. No, nuclear bang ia cu i khai pawl tla cu khi a milai pawl nih hman an phatsan rero khi. A thuphan zia khi. Zo Malaysia tla kan rak um Muslim ram a si. Muslim ti men in hua cih hram hlah uh. Zaangfah ten. Judah mi ti men in uar cih hram hlah uh. Netanyahu hi criminal a si. A hlan ihsin sanda an pi an duh lo, an mipi pawl nih ralbawi hlan ah. Curuangah so ralbawi pawl a tawk rero khi thawngtlak a ṭih ruangah a si. Donald Trump nih a bribery a tuahmi pawl kha, a hmuh pawl kha Donald Trump nih a pardon an ti kha a ngaithiam. American cozah nih a ngaithiam tikah an sinpi cu khi zo a luat cu. Thil hi lih hlah uh, fact check tuah uh, Google ah fact check tuah uh. Spiritual zong in, Pathian thu zong in nan sermon mi kha fact check tuah a ṭul lo. A ṭul lo. Fact le faith timi thleidang thiam tum uh. Faith timi cu zumnak a si, rinnak a si. Na rinnak cu scientific in tla proof um lo, evidence tla ṭul rengreng lo. Nain fact na rel ding a si le cu evidence a ṭul, fact check a ṭul. Maw? Cumi te tal kan theithiam a ṭul. Cumi te hman kan theithiam lo ahcun unau, nang le kei kan Lai ram ah remdaihnak um dah lo ding. Hakha le Falam virus nan si camcin ding. Hakha le Falam hi Chinpi nih rem awk lonak i tu bik nan si camcin ding. Nanmah le nanmah le mi piangthar ka si nan ti awk bet. Buddha bata pawl nih anmah le anmah mi piangthar an ti awk dah lo. Khami te cu nan tluk lo so kho. An hngal hngawng lo. Mah le mah mi piangthar timi cu mi hngal a si. Mi sawn nih, "Nang pa hi, hi pa hi, ai nu, hi pa hi a piangthar si lo maw, a um dan hi zoh hnik. A thinlung put, a mizia, a fair i, a fair zat." Fairness man kan nei lo i, kanmah le kan pa enlightened one vekin kan rel awk cu ṭha ten ruat uh si. CC le CB tla nan rem awk hlan sung cu Bawi Jesuh hmin sal hlah uh. Tia, i nan rem awk thei i nan hngih awk thei ni lawngah Bawi Jesuh hmin sal lio. Tu ahcun ka u Su te i hmin sal ding khuin ka lo pek lo, CC le CB ti vek pawl nih rak sal ve khang lang hlah uh, ka u Su te si. I nan rem awk felfel hnu lawngah khan nan sal thei. Tu cu nan buai lo si, lungawi um tuk, step khat nan kai zo. Rem awk tum vivo uh, a ṭha. Rem awknak lawng ka hmu duh, kei cu. Buainak ka hmu paih lo, thungai. Buainak a tam tuk zo, leilung tlunah. Ziangtin kim ah kan buai. Leilung tlunah hin Abrahamic religion um lo sehla, Judaism, Christian, Muslim um lo sehla, leilung tlun i buainak tungpung tapung a zawh ding. Cu lo dang, batayi dang pawl tla a zaten batayi organized religion, leilung tlun ih organized religion hmuahhmuah hi hlo thluh sila ti. Leilung tlun ih suffering, buainak, hmun thum ṭhen hmun hnih hlo ding. Hmun khat kha cu minung kan si vekin kan buai rero ko ding. Sinain, in the name of Christ or in the name of Allah kan buai lo ding. Cumi te cu kan ruat tlang ding ka lo duhsak ih, kan ruat tlang thei lo hmanah ka relmi te tal kha in rak ngaisak ih ka lungawi maw? Curuangah nan zaten sun ṭha zan ṭha uhla, kan relmi a ṭha sun um si le thudik thutak ah kan nai deuh vivo pei uh ti kha ka lo sawm duh. Zaten sun ṭha zan ṭha uh maw? Neta le ṭha deuh in hinakin sinpi deuh ding ka zuam ding so kha maw? Ka phone ṭha lo ih tuṭum cu keimah tla khi ka khuaruahnak kha khi mi ka tawlrelnak khi ka ruahnak kha mi a aiung tam tuk ih ka aiung a hlo thluh. Sorry, sorry. Neta le ṭha deuh in kan tuah tum ding maw? Culen tuni ka relmi pawl kha fact check tuah uh. Ka thuphan maw phan lo timi kha Tucker Carlson pawl, ziang lo pawl kha an sirawkmi pawl kha check uh. Sirawk man a ṭhahnem lo kan ti si maw? Sirawk man ṭhahnem lo kan ti si maw? But it's never too late. Never too late. Okay? Never too late.